Nyob zoo na, hmo no ces kuv coj nej los mus ncig ua si ntawm tus a nub no na yom. Kuv tsis khoom thiab ces kuv kuj tuaj tau hmo ntuj xwb thiab. Ces kuv tsom me me no rau peb saib na, yog ntawm no yog sab ntawm qaum a nub na, yuav los mus rau tom tab laj xaub na. Zoo nkauj tshaj plaws li na, zoo nkauj heev li os. Tus a nub no na yom, lawv tus a nub no lawv hais tias yog ib tug a nub txwj a nub laus nyob rau hauv Yees Cas no, tab sis mas tsis txhob coj hluas nkauj hluas nraug tuaj cog lus hauv no li na. Yog tias nej twg yuav cog lus no los tsis txhob nyob sab hauv cog na, nyob puag saum xav me me puag saum kawg nkaus puag saum cog na, ntuj thiaj pom tseeb. Ntawm no na yom, ntawm no yog tus a nub uas zoo nkauj nyob hauv Yees Cas no, kuv lam dag ua si xwb. Nws ib tug a nub kheev lam yus txoj kev hlub lam zoo nkauj thiab es khov kho npaum tus a nub no mas ntshe lawv yuav cas zoo siab li os. Ces tam sim no na peb los mus rau tom es, qhov no yog ntawm qaum a nub na, yuav los mus rov rau tom tab laj xaub na. Fais dees los wb yeej tsis dees li na, tam sim no wb khiav kiag xwb. Wb pais sab nrad koj. Ces wb rov qab los vij tus a nub ntawm no yom. Ces tam sim no wb yuav los mus rau tom tab laj xaub na. Kho siab tshaj plaws li os lawv. Txog tom no ib theev ntag nej saib, ib theev ntag na. Ib theev, nej puas hnov? Nej puas hnov ib theev no? Tam sim no ces wb yuav los mus rau ntawm tab laj xaub na yom. Tsis tau noj hmo thiab, ces wb yuav los pais noj fawm thiab noj qhaub piaj. Ces ntu kev no na ntu yuav pais rau tom tab laj xaub na yom. Nej tos saib yuav pom tab laj xaub no na, tab sis mas tsis yog tab laj xaub thiab os, tseem yog sab nraud xwb thiab na yom. Ces nej twg xav xav tuaj hauv a nub no, hauv Yees Cas tuaj saib a nub no los, a nub ces hmo ntuj nws tsis zoo li ntawd xwb thiab, vim rau qhov tias lub caij no los muaj kab mob thiab na yom, ces tsis tshua muaj neeg tawm thiab ces kuj tsis tshua muaj neeg tuaj ua si na. Ntawm no na yom, ntawm no ces yog ntawm fais dees tab laj xaub kiag lawm ntag na. Kuv coj peb los mus saib. Es ua fais dees lawm ces peb lab nres no ib pliag tso los. Khiav kiag thiab lauj. Ces ntawm no na, tab laj xaub na. Ntawm no yog sab qab tab laj xaub na yom, txoj kev loj ntawm qab tab laj xaub na. Lub tab laj nyob rau nram no na yom, lub tab laj nram no ces yog tab laj qhuas dis na, nram no na tab laj qhuas dis. Ntawm no na kuv hais lawv lub lab fawm qab qab na. Sab pem no me ntsis. Pais tom ntej tod, pais tom ntej tod, tom ntej tod, txog kiag ntawd cov no hmo na. Ntawm no xwb na yom, rau qhov tias wb pais hauj lwm los lig lig thiab ces. Yog yim no los yim tod no, yim tom ntej no sub kawg, yim no sub. Yim tom no na, yim kuv tuaj noj noj qab qab ces yim tom no na yom. Kuj txog ntua thiab. Es Maiv Sis Lawm yuav coj nej nrog Maiv Sis Lawm mus na seb yuav qab mus li cas na yom. Ces tam sim no na yom, kuv coj peb los pais saib hais tias muaj dab tsi. Koj noj fawm los koj noj qhaub piaj na? Mis npus tsiaj. No na yom, ntawm no kuj muaj qaib vos thiab, mus koj, mis fawm npau, mis vas, huis neeg hais de, au kaij. Kuv noj ib teg fawm nqaij qaib na yom, qab tshaj plaws li na. Ces ntawm no na yom, ces kuv los xa ob leeg tab sis mas nws tsis kam noj ces kuv ib leeg noj xwb na yom, ces kuv noj yog fawm nqaij qaib na. Ces ib pliag lawv los nqa los kuv tso nej saib na, hais tias nws ntxim qab npaum li cas na yom. Ntawm no yog ntawm tab laj xaub na, ntawm qab tab laj xaub. Tam sim no los txog na, ces kuv rau peb saib na. Rau tau tsis ntxim qab li as. li ntawd na yom, ces kuv los ntsib nej li ntawd. Qhov tias niag es tsis tshua paub rau fawm li, niag npab noj tsawv thiab ces tsis pub nej thaij thaum nej noj nej saib na. Ob peb hnub tab koob zoo zoo rau mam noj rau nej saib na, hais tias ntxim qab npaum li cas no na. Qab tiag tiag. Kuv nyiam qaub qaub, kuv rau qaub tshaj plaws li.